Okay, buto gaga, pasensya na po. Medyo na late kita. Pinagatawan na po ng oportunidad. So, interview kay Sir Nasyon. Si Police Corporal Nasyon. Saro sa mga membro kan Traffic Division. Diyan po sa Banuaan kan Baaw, Camarines Sur. Okay, sa pangarap po kan regular host na si Karundang Joey Habana Lim. Giraray po, kita bang giraray ang magkakairibanan. Ako man po si Jude Badung Batan. Sa information, uy, hiling ko mang giraray ang playboy. Jimmy Guanson. And yaon man si sa technical, yaon man si Sarah De Villa. And di man po sa transmitter, Joanner De Villa and si Tunia Saison. O sarok man yan sa mga playboy. Yan si Chacha, si Charlie. And good morning man kay Ma'am Kyle Ligasyon sa admin. And kasubago po mga tugang pinag-urulayan mi. Kasubago sa paagikang interview kay Karundang Philip. Itong pinag-urulayan kan mga parapapadyak in between Traffic Division kan Baaw, Camarines Sur. Nakon sain po mga tugang kadakulan na pinagpahayag kan PNP Baaw itong mga daipuydi. Kadakol po mga tugang tibaad man ini sunodon kan sa tuya mga motorista. Alagad po mga tugang susog kay Police Corporal Nasyon an i-issue sa indang ticket depende po mga tugang kung ini sarong municipal ordinance or ini TOP hali po sa LTO. Tapag LTO po mga tugang medyo hurahalangkaw ang pinalidad kayan. Pag ordinansa medyo hababa. And kaulay taman po mapadapit duman sa aksidente. Ito bagang kung naramdaman po nito si L300 na puti na may mga kargang gulay, allegedly ang kausakan na aksidente ito daang padyak. Kaya niya po taman susog sa iyang impormasyon o question na kung pwede ini mga parapapadyak kung igwaman sa ng mga alternate route duman na sinda tanganing daay po sinda maaksidente. Taini po nga main thoroughfare kan Baaw talagang marirekas po ang mga behikulo dyan lalo na digdi sa may diversion road. Kaya siguro po adalan na marhay kan lokal na gobyerno kan Baaw and DILG pun ining padyak mananggad na tatawan ninda ning konsiderasyon dyan po sa mga tugang sa Maharlika Highway. Na konsayin po mga tugang ining Maharlika Highway agko ini kun minsan panahon na killer highway. Killer highway ni. Kaya duman po sa mga parapapadyak pangapunan ta. Duman sa mga parapapadyak na kung na pinagbubusinahan po mga tugang kan na behikulo, lalo na po ining mga truck, gilid na po kamo dahil na po halaton na kamo hagupon pa kan ruida. Yan ang masakit. Dipisil po mga tugang na maaksidente. Maray nga ni kung sarok sana ay
ang problema ko na kuyan na nahap-hap ka sana. Anong nahap-hap? Na ospital ka, uy, baldado ka na, dahil ka pa makakatrabaho. O, iyan ang problema. Pero po, mga tugang, duman sa mga parapapadyak, dahil ta na paghalaton na maaksidente pa kita. Lalo na po sa mga may influensya din na arak. Ako minsan iyo pambatalos dyan sa tinampo. Dahil po nagkakontrol. Businahan mo na, anggot pa. Dapat po mga tugang, yan talaga. Ang dapat kayan, andala na marhay ka na DILG. Kung ini tutugutan, mantang kadakol po mga tugang, si mga nakaagipang panahon, padyak, minsan iyo po ang nag-krekrear na maaksidente po ang sarong bihikulo. And naman po mga tugang pangapunan taman, adig di po sa nagpapautob kan traffic magasain man ang munisipyo. Kung igba po ning kung ang tinampota nasa 4 lane naman, 2 lane po baga going to Naga o digdigan ni sa Iriga, ang going to Baaw, 4 lane naman. Kaya lang pag-abot naman sa may San Isidro, medyo sidati, 2 lane. Kaya lang din po sa mga 4 lane, dapat po mga tugang taman-taman doon ining mga maririkas na mga behikulo. Ang mga trimobile, common sense, maggilid-gilid man. Takon minsan po mga tugang igwaning nga naghihidali, pareha sa kuya ngunyan. Itong motorsiklo, itong tricycle, dyan sa may LTO, garo na karita, dahil man lamang maggilid. O kaya sa royan sa dapat tawantang doon. Duman po sa traffic division, igwa na po baga kita mga CCTV. Ang syudad din Iriga, igwa ng mga CCTV. O dapat i-orient ang mga trimobile drivers na ining right side, iyon ang gamiton ninda. Ining yaon sa center lane, itong nasa tahaw, dapat iyo to sa mga maririkas. Minsan po mga tugang pag may naghihidali ay abaana. Overtaken mo sa tuo, naaanggot. Lalo na kung piga sa salip-salipan ng overtake, yaon siya sa tahaw. Ayan po mga tugang dapat tawan man yan doon. Kan sa tuyang traffic division, si mga magbayular na mga driver dapat tawan ng ticket. Bakong ticket itong raffle ticket. Ticket na igwang sanksyon, igwang multa. So city ordinance man yan or LTO or TOP. Natangani po mga tugang, matultul man ang mga tricycle drivers digdi sa sudad kang Iriga. O maski dyan sa Banwaan kan Baaw, tayo man. Paggaling digdi sa may sa Alamidalya, 4 lane naman iyan. Pero minsan po mga tugang, ang mga trimobile yaon dyan sa tahaw. Mantang ang pinigdesignar na agihan kan mga trimobile na ini, lalo na mga motor, padyak, dyan po sa gilid, sa right side. Kaya ini po mga tugang tawan man ng atensyon kan sa to yung mga autoridad. Taday ta po aram kung kita na ang nag-emergency o kita na naghihidali alagad sa parmenyo kan trimobile tayaon dyan sa tahaw, day ka maka-overtake.
Iyan po mga tugang kadakol ang mga atat trabahuwon sa parte po kan traffic division magsain man po nga estasyon kan PNP. Minsan nga ni po mga tugang lalo na po digdi sa mga masunod na administrasyon tibaad na po maisipan nindo na si Simon ang magbakal ning behikulo kay puwan igwan ning garahe. Bako po sa kalsada ang garahe. Taan kalsada ang tinampo po mga tugang agihan yan, bako yang garahiyan. O tibaad maisipan po mga tugang kan mga masunod na administrasyon magpasar ning ordinansa. Natangani po mga tugang ini nga tinampo malinig o hain na so road clearing operation kang DILG. Garo ang mga arugan mga tugang garo pagpuon sana inot na primerong bulan si panduwang bulan na turog na o araw ketong mga waiting shade sa gilid kan tinampo yaw na nga sa kali ginaraba pagraray o dahil man aagihan ang kali dahil man aagihan ang kali ginaraba o kaya kung nag-uuran o mainit mayo na pong masasirungan si mga tao. Siguro po mga tugang pwedeng gabaon itong mga waiting shed kung yaon mismo sa gilid kan tinampo. Ayaw naman sa tahaw kan kali. Mayo man dyan maagi sa kali. Mayo man dyan baroto. O ano tapat ito ginaraba. Si mga pwede lugod mga tugang pakinabangan kan sa tuyang mga kababayan. Agaro hinarali. Maray nga ni sa iba, naglinusngog. Naglinusngog po sa iba. Aday po hinali. Kaya naman kayo talaga makakaulang. Yaon na sa kali. Si kali, kinaagan ning tulay. Tapos kinaagan ning atop. O di, waiting shed na. Sa iba, ginaraba. O arog dyan sa may lamidalya. Ito bagang yaon sa may midyatalye. O dakulang waiting shed to. Dakulang bagay duman sa mga nag-aabang nin lunadan. Pasiring sa Eriga, pasiring sa Naga. Kung inabot din uran, may sisirungan. O ngunyan, ginaba. O ano man sirbe. Umayo man maaging baroto sa kali. Ay pambihira niya akong kuyan ini. Iyo yan mga tugang igwaman na minsan mga kapalpakan man. Sa tuyang mga administrador. Lalo na po ining road clearing operation. Akong naramdaman po last year, grabe si gama-gama na linigon ang tinampo. Hilinga daw po ngunyan. Yaon nakaparking si mga darakulang auto. Lalo na digdi sa may Salvacion Baaw. Nagparabakal na kayang truck nilang duwag. Udaman paparkingan. Ang ginigibong parkingan, itong tinampo ay pambira. Dapat po kayon mga tugang pasarning ordinansa ang mga LGU, ang Sangguniang Bayan. Lalo na po so mga gustong magbakal ng lunadan, dapat po saro sa mga requirements igwasin daning parking space or parking area. Natanganing dahil po sinda makabustrak dyan sa tinampo. Takon minsan po mga tugang iyo po ang nakakaulang. Lalo na po dyan sa may Salvacion.
Ay gwapong pigya sa gibong riprapping dyan po sa mga dyan sa sapa. O darakulang dump truck bagaan nagraralaog dyan. And igwa pang pigo-construct na diversion road. O igwa man truck na pagkaduro dakula dyan sa may gilid kang tinampo. Ay pambira niya ako. Pigsabihan na yan ni Kapitan. Alang inda. Pero bungog. Okay, mga tukag mo na kita din eksakto. Alas 10 din pagkaaga. Oy, magmang pag-antabay. Akan na sa kuyang madihon. Si Mading Lorna Maumay. Dyan sa Masuli Bato. Sabi ni Pade. And ang sa kuyang inaanak na si Pinky. And also happy listening dyan sa Masbati. Naka-live streaming si Angeli Villegas. Ano ini? Bisakul na no? Maumay. Maumay na udto. Tama ba yun? Hindi tayo marunong magbisaya. And sa gabos pong naka-live streaming, adig di po sa RPNDCKI Iriga. Kumusta na sana po? Ano man pansin doon nga pinagagigibo? Oy, odto na. Panahon na po ning paghimo-himo ni napamuntuhan. And sabi po mga tugang digdi, digdi sa text sa kuya, Padi, ano ini? Padi, pakibati ki Banimong Lorna na nagaantabay sa kaya inaanak mo na si Pinky. Aki niya mo na matua. Uy, ngunyan mo lang inamin, Padi. Na may aki ka na. Sabi mo, soltero ka. And, ano na eh. Pinaglalatik da siya. Basta may mga kuyan, iyo yan. Nakamonitor talaga si Padi. May response to lose. Okay, good morning kay Pading Rebin Lagrimas Maumay. Diyan po sa Masuli. Bato Camarinesot. Oy, tamang tanong ng pag-umaw, ang PNP Bato. Duman po sa pinagpaabot sa kuya kan sa Rungga Concerned Citizen, akong naramdo pa mo nindo na maigwang tao, igwang babae na kulang sa pag-iisip, na mayo ning sa plot, alagad, igwa pa maning tapalodo. Tinawan tulos po mga tugang ning aksyon, kang PNP Bato and DSWD. Kaya yaon po, saludo po. Saludo po ang RPNDCKI Iriga. And ako po, saludo sa Indo. Duman po sa PNP Bato
na konsayin po mga tugang pinagpaabot, alagad po mga tugang aksyon agad. Yan ang magayon ng mga surugoon. Although ba kung ilihido, surugoon pa manggirara yan. Ayaw sinda sa gobyerno. Kaya tinatawan ko ni na dakulang pag-umaw ang PNP Bato sa aksyon pong pinagagibo. Yan po mga tugang medyo nakakakuyan man iyan. Sabi nga ni kaya ni Karundang Jimmy, nakaka-turn off. May saplot, mayong saplot alagad, may tapaludo pa man. Kaya yan po mga tugang nasa lodo kita. Tibaan man po mga tugang sa gabos. Gabos na ipatura. Siring man kayan. Pag may nahiling ng medyo mandata, kuya na, kuano na, ikag na sa tamang bugtakan. Isigregit na. Dahil tawan ni nga magkakanigong aksyon. Si Say po ang nangangataman kan siring kayan. Ang DSWD po mga tugang. Hatod yan duman. Taigwaman po ning nag-aataman kayan. Kung may partidaryos, duman po sa kadlan. Dadarahon sa kadlan. Diba maumayan pa. Kung mayong-mayo na po talaga, ayaw na yan sa kadlan, dahil na makakaluwas. Pero si mga gurang natultul man ang pag-isip, na mayo ni na manang manang partidaryos, custody ni po iyan kan DSWD. Igwa po sindang sararo man yan na mga gurang. May nag-aataman man kayan. Kaya iyan po mga tugang dapat pangarugan taan PNP Bato. Maski po uruot rohong ko ini. Nag-aksyon. Aksyon agad. May commercial kita? And si Karundang Cha. Igwa? Okay, mga tugang, bago ko magpadago, uyang unan sa muyan nagkapirang hanap, buhay. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Pakinggan po natin si Mang June, isang taxi driver na nagkaroon ng katarata. Pag ko tumitingin, palipat-lipat yung yung itim na sa mga mata ko. Naka-apekto po ba sa pag-drive nyo? Napapasin ko, pag ako nagdadrive, namumula yung aking mata. Pulang-pula, lumalabo ang mata ko. So, nang nag-take ka na ng iBerry, may pagbabago po ba? Yung gumamit ako ng iBerry, pagbumula ng aking mata. Okay. Nawala po yung mga itim-itim, lumilaw yung aking mga mata. Kumusta na ang pag-drive mo? Pagdadrive ko po, maayos naman po. Di na po nagbalik yung dating malabas na mga itim, mga pula. Luminaw po ang aking mata. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyoan
Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kuplita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Okay mo to kagwa na po kita ding alas 10:11 yani na pagkaaga. And kami po aktibong membro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Oy, good morning Oy, may nag-aapod. Okay, pasensya na po. May mga cooler kitang concern. Habo man magpa-aire. And sa ngunyan po mga tugang, ayon na nga ni Pigasabit na ang mga bagong matukaw po ngunyan apera kasi dati si mga bago po mga tugang na matukaw dapat igaman talaga sindaning ako yan halata. Okay, may report kita. Halata, makakita ning magayon na intro. Connection Report. Okay, mga tugan niya si Salamat Karondang June. Good morning sa mga Pranta Banyato. Soy condolence kay SPO for Domingo Dorosan
Mm. Napalan binawian na nin buhay. Ano yan ni Jury? Garo pinsan, amigo taman ini. Mm. Si SPO por Gorosan kan mga panahon. Diyan sa Iriga City PNP. Nailing ko nga ni sa Atty. Aldo Toriano niya na pagkahaga. Nagbisita na tulos. Formado. Nagbisita. Oo. Good morning sa mga paranta ba niya to. Tapos ki Consyal Ros Urolpo. Mm. Sarungon yan sa mga pinoproblema kan mga kamagurangan. Ano yan? Bagang mga postusong graduation program kan lambang eskwelahan. Talagang sa bagay dahil taman mabasolan mga magurang ka gusto maninda pormadong marayan sa indang mga kaakian pag masakat sa stage. Oo. Ako nga Orgulyo. Karon de Philip Orgulyong marahita nakatapos si Aki. Oo, high school pa sa ay kunyan pa sa nga grade 6. Talagang pormado na ang iba. Samantalang ngunyan ng mga panahon, habang sakit kan pagbuhay kan sa tuyang mga kababayan. Talagang epekto ka na COVID-19 pandemic, tapos katatapos pa sa nakan eleksyon. Problema kan ibang mga kamagurangan na maskan principal pustoso. Ay, grabe. Ang pinipili pating mga sulot, ito talagang mga panrimate. Garo ito tuntun. Nakapulo, pati ang teacher, nakapurmada, ay ano na niya ako yan. Kan mga panahon, sabi karon lang yun, naggraduar ako, di nga na ako na, sa elementary, di nga na ako nagpaso sa stage. Taano, saan ka nag-agi? Karon de Philip, saan ka nag-agi? Saan ka nag-agi? Hindi naman ako nag-isakat. Kaya ito, papaраisip magparasakat sa stage. Kan college, na naman lang ako nagsakat sa stage. Ang pinakataas kong award, loyalty award eh. Ano pa pala eh? Ano pa? Tapos itong alma mater there. Itong mga musmos, igwaman ka to. Itong mga musmos. Kung minsan ba sa elementary, kadakol mos. Oo. Kadakol sabi yan, mos ingon. Yan, nagay mo na sa naman yan ka na mga teacher. Maglaw ka ni sobre. Maglaw permian. Duman sa sobre. Aram na. Kaya minsan pagparagastos ba ganun yan? Palabot sa graduation din, man kay Tuhan. Iyo. Isipon na lang, kadakol mga pwedeng priority. Mga magurang, sinasagit nga ni, paghahanap buhay ngunyan ng mga panahon. Igwa nga ni, karon na Philip, igwa nga ni, dahil nagpapamahaw. Makalaog lang sa eskwelahan. Yan iba nga ni, mayong lapis, mayong papel. Sige lang panghaga, duman sa mga kaklase. Sige na panubli. Oo, inagihan ko man yan kan mga panahon na talagang pansakit kan pagbuhay. Lalong-lalo pa ngunyan, mas lalong masakit ang pagbuhay kung an iba man ang mga aralangkaw na opisyal kan DepEd, pero dahil nag-agi sa pagtios. Iyo man ang iniisip sa naninda, so karahayan, formado na masakat sa stage. Tapos pati teacher, ni-required pa kung ano mga susuluton, pinag-required kan principal na arog na kanyang sendong mga suluton. Dapat niya bestida o kung ano-ano na magastos pa mga teacher. Dapat niya may coat. Dapat simple sana. Dapat simple sana ang mga sulot kan mga akita. Inot, uminagi kita sa pandemic, dahil panganit tapos. Yan. Si mga trabaho kan ama sa kaina, napinjente. Mayo ning income na tultol. Si Bangani, nagtitinda na sana ng turay.
Sana all. Tapos papagastuson paninpusto sa eskwelahan. Oh. Maray nga ni may mga hanap buhay pa man ni ba daw abang sakit. Kaya inian dipisil pag-arog kay na sistema sa DepEd. Sana matabangan ni Inday Sara. Iyo ta, ako yan, grabe ang nakapagtiusan ko niyan. Lalo na ining mga kakian, kung minsan mayo ning balon. Marekon na itong module, ta, day naghahali sarong. Ngunyan, igawa ng face to face. Naghahali sarong, mayong balon. Yes. Problema pa digdi karon lang nga June. Pagkakagraduar, kadakol ba yung mga graduado sa Pilipinas, mayo man mga trabaho, standby. Saro yan sa problema ka na duli. Siguro, ang duli na digdiman, ang tawan man ng may wasiwas na pagkakataon ng mga naggraduar na mga kakian. Yung K-12, para dagdagan. Dadagdagan na pa nga ni. Karoon na pilit, karoon kagibon, dito por. Dadagdagan pa da. Rocky to 14. Kaya nga ni. Dadagyan duwa kaya magiging 14 bako ng 12. Kito 14 na. Kung ano na sinabugan na isisan sa Department of Education. Tapos ROTC mandatory. Na dahil man makakatabang duman sa mga nagtapos. Ang dapat ko pagkatapos ka na sarong estudyante, yan ang malalawgan na trabaho. Yan ang importante. Ngunyan, ining inaapod na eligibility, dapat, kung may trabaho na, pwedeng mag-exam garo dyan. Tanganin. Igwa na nga ning nag-a-apply sa kuya na magtrabaho. Anong lalaugan pa di? Pwede anong lalaugan? Anong lalaugan? Secret. Yung babae. Padaog sa iyang kandidato. Yun ang problema. Pambira niya ako. Ako nga nag-aanap man niya ako ng trabaho. Kinikimulan nito akong boss ko niya. Pero man niya ako akong boss ang bulsa. Kaya makonselo ang politika kung minsan. Si iba, may mga trabaho, nawawaran trabaho. Pagkatapos ka ng eleksyon. Iyo, pero makahirap man ba kasi pero mga casual na empleyado. sala man yan tabi padit dahil mo aram kung ito huna-huna sa nakang politiko ng gana. Dahil mo aram kung ito man pigsuporteran sinanggan ng kandidato. Kaya kumbaga iyan na mga pagtataranggal kan mga kasual, pag-adalan man marhay kan mga nanggara ng kandidato. Malay mo. Bako man yan basta-basta. Hirang man may pamilya baga iyan. Garo-garo kaya ginadan mo sa pamilya, hinalian mo ning trabaho. Sa bagay, arog nagaganan sa tuyang gobyerno. Kapamilya nga ni, nawaranin puso. Ay may puso. Nawaraso ka pamilya. Nawaraso ka puso. No, suka pamilyaan nawara. Talagang ibang klase sa tuyang gobyerno. Ito may mga pamilya man nawaranin network. Yung nga ni, kaya yan ang problema kan sa tuyang nasyon. Kung yan iba man, kahugakan. Iyo, nag-aasa sana. Ini ang daw anong gibulgan sa tuyang gobyerno kung hugapunan sarong tao, sarong eskwela o estudyante, problema yan kan gobyerno. Ano iba nga ni? Man magtrabaho, gusto magpara-eskwela na sa kanila. Pade, ano iba nga ni? Ano rin man daw ngayon ako makakabali dyan sa purpose? Maray pa ngayon purpose, igwag nare-receive. Yan. Dapat gani, maghinguan na dahil makabali sa purpose. Pag sinabi kang members ka kan purpose, talagang yaon ka sa maluyang pagbuhay. Mayo kang kakayahan na buhayon sa imong pamilya. Yang ka naman sa forest of the poor.
Garo yaw ka sa permi sa kadlagan. Iyo nga. Puro yaw ka sa kadlagan, pobre pa. Dahil ka Hirap man. sa syudad. Kaya nan difficile kung naroon ka na sitwasyon kan ibang mga kababayan niya to. Tapos dapat ma-resolveran nini kan Department of Education na problema kan mga nag-ieskwela na gay man pagpara pagastuso na marayan mga kamagurangan. Iyo. Nakagraduar pa de. Nakagraduar na. Magastos pagiraray. Magraduar na sana. Grabe pang ginagastos. Grabe pa. Kaya iyo dapat mabakli, masagwi. Simple on sana mga graduation exercises digdi sa satuyang nasyon. Tama. Oo. Bako man yan ang kaipuhan ngun yan ang mga panahon. An iba kaya pa de. Dahil ko bang ginagamos ang mga maestro. An iba kaya naiinggit maray pa nga duman nga sa sarong eskwelahan magarbo nga si graduation. O kita man nga dapat gibuhon taman magarbo. May iba kaya, arog kaya inabot ba kita kan COVID-19 sagkot mo yan, dahil pamanggit ka nakaka-recover basta. Iyo nga ni, oo. Kaya pag-adalan yan. Dapat pag-adalan talaga yan ng mga ining masunod na administrasyon, adalan na marhay, hirak man, kan mga kamagurangan. Grabe ang lapigot na makapaadal. Alagad, nakapaadal na, magastos pa mga graduar. Ma-exam pa. Ma-take pa ning exam. Pag di ka nakapasar, di ka makakadaog ng trabaho. Yan ang problema digdi sa tuyang gobyerno. Takadakon ang mga nakatapos ng pag-aadal, mga 4 years course, di nagkatrabaho. Kadakon ang pagahagad kan mga employer. Pasado ka ngaya sa eligibility, dai. Dai ka ngaya mga kalaog. Pwede ka ngaya magtrabaho, utility ay inda. Kaya ngaya basurero. Yan. Kung para talpak sa bungiro. Yan. Duman yan sa sport arena. At ang problema tanganing tius na sige pan sa talpak. Iyo nga na yan ang Tayo ng mga maray na hanap buhay. iyan padaan ugali kang Pinoy. Mayong pambakal ng bagas, mayong pambakal ng panira, may pambulang. Kumbir. Paanong mag-asenso ang Pilipino kung narogan ng rason? Kaya tapos iba tambay kaon man. Iyo man ang ganda. Iyo, tambay taon man. May kabit pang maestra, sigarilyo pa ho. Sana. Kung narog ka yan. Kaya talagang pag-arog na kaya ng sitwasyon, una talaga pagbabago. Ay, na. Unless na amindaran kan mga masunod na matukaw. Arog ni Presidente Bongbong o ni Vice President Inday. Amindaran ninda kung ano ang mga pagkukulang kan nakaang administrasyon, paano aninda? Mayo din trabaho. Kaganin na ni mga trabaho. Ano ang pwedeng... bako sa ng kawanin na trabaho sa mga mayong trabahong graduado, kundi ang pakarayon ang mga programa sa agrikultura. Yan, saro pa yan. Mapaseminar. Mapaseminar sa agrikultura. Ini ngayaan na pinamagayon na teknolohiya. Dahil man magigibo tama mang kapital. Hindi ang problema. Mang kapital. Teknolohiya, problema. Dan mga paraoma, nagsasakit ngunyan, tapos kung gibuon pang 20 pesos ang bagas, tira na sana sa paroy. Yan nga ni, pagkasabi ko tabi pa de, garo dipisil.
na 20 pesos ang kilo kan bagas. Tayanot, si mga pataba, itong mga synthetic na fertilizer, dapat ibaba, ihiros ba nito? Ang presyo ihiros. Paano man si mga paraoma? Siyempre, barato ang paroy, ay barato ang bagas, barato ang paroy. Pero kaya yan solusyonan basta libre ang abono, ang mga pesticide. So mga kagamitan sa pag-uuma. Oh, sabi ko na nga magpalugi na muna ang gobyerno. Yan. Tabangan si mga parauma. Tabangan duman sa mga kaipuhan. Bakong tabanan. Bako. Kandi ba kaya pag may pundo na, ay ba pigtataban na? Iyon na nga Oh, lalo na pade, lalo na kung may mga pa-seminar. Oh, igwa nga kitang pa-seminar, mapadapit sa agriculture. Oh. Ang diyan, si mga organizer. Oo, Iyo- yung mga nagpapaseminar. Oh, yun uni nga yan fundo. Oh. Milyon ang pundo. Oh, iyo. Pero abot lang duman sa seminar. O dapat kaya kung mapaseminar ang agriculture o ini pirang hektarya ang daga mo. Ini ang kaipuhan mong kwarta. O dapat may balik mo yan within sabihin lang 5 years. Oh. Siyempre, madirodilin sa kapaman duman sa kwartang itinao, matanong-tanong ka pa. Araw ko kayan. Pagtabang duman sa mga farmers. Ang kinakaipuan ko niyan kan mga paratanom, abuno, banhi, tapos ini mga pang-spray, dinagdagan pa kayo ng kuhol, na dahil mo na makuro-control. Ang nagdara kayo ni si dating First Lady Imelda Marcos. High school ako kayan pa di. Una kan mga paraw, nagray na ta bulawan na kuhol. High school ako kayan. Ipinapangalan kayan sububon na igawa ni mga golden kuhol. Dahil yan nindo. Problema. Piste pa lang duman sa paroy. Pero ang kuhol din mahal naman. Iyo, sanggatos ang kilo. 5 pesos ang tinosok. Oh, ang kilo kaya pa di sanggatos kaya nakakatabang livelihood man baga pa di. Kundi sa mga paraw, nakakapiste. Inuubusan mga Paroy. pang paroy na tanom, Iyo. mga tarok. Pero igwa dyan pa ding solusyon. Matyaga kasi na pa di. Damputin. Purutin. Oo, damputin, purutin. Purutin. Oo, kuhol baga, kakamping. Iyo. Ang mga ugbon rosa. Oh, kuyang patayan, durukot-dukot. Kaya, ini ang mga problema kan mga parauma na dapat masolusyonan kan bagong administrasyon. Iyo, tama. Oo. Taan mga parauma ngunyan, naghahalat kan 20 pesos na kilo kan bagas. Pero inda ko sila pa di. Pwedeng maghuros sa 30 pero sa 20 inda. Sabi kan mga pinagtutungodan ko, hindi nga niya, binlod 25 ko na. Binlod pa sa na yan. Ay, pambirang buhay tayo sa Pilipinas. Pero, obserbaran ta. Halakon ta. Dahil pa man nakakatukaw, ani ba man kaya mga kababayan niya, itong puro na tuyaw. Iyo baga. Patukaon daman muna. Halaton taan na. Ta. Pade, halaton taan first 100 days ni Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Yan, saka ni Inday Sara. Oo. Pero mga sasaraon. Si Sir Nihon. Si mga tiwali, hahalion. Di nagray nakin malinigan lambang ahin sa kagobyerno. Garo yan pa di sa kuyang kuya pananaw, day na pa di mahali yan. Itong graft and corruption sa gobyerno, day na yan pa di. Day na yan mahali. Pero pwede man yan mabawasan, depende yan sa political will na pinagsasabi. Iyo, pero ang iba kaya pa di,
ang paggawa kang graping korupsyon, kwarta sanaan na iniisip ninda. Pero ang paglaog mo halimbawa, at ang laog mo alas 8, malaog ka alas 10, simple korupsyon na yan pa di. Pabitin-bitin kan oras, pero may tigpapatamaan ka kayan pa diya. Mayo man. So, ito tabi paringgyuhan na sa kuyang maheras na informasyon from my location. Ni man si Philip Barasena, RPN Radyo Ronda. Okay, mong tugang yan si Karondang Philip Barasena, ha? Kung ano-ano ng topic ang samuyang ang samuyang pinagtutukar. Pero tama man mga tugang ano. Ano man sa mga sa partikan ng mga estudyante, sa maestra, and then sa mga paraoma. Okay, nagdira po sa tuyayan in 35 minutos, bakalisan alas 10 nin pagkaaga. Okay, mga tugang may nag-text. Sabi niya, Sir, pangapudan niya mo sa Batu Water District na tubig digdi sa banwaan na bato, malang takla and maati. Okay, mga tugang ano, siguro pangapunan tayo man sa Batu Water District. Igwa po nag-text digdi na allegedly, tadi ko ma-confirm, ang tubig medyo maati. Kuya man tabi, tahirak man kan sa to yung mga consumer. Nagbabayad si daning tabang per cubic sa tubig. Alagad ang tubig medyo maati. Ay gwada ang takla. Inaapudantaan na manehemento kang kang Batu Water District. Paki-inspection tabi. Dyan po sa mga concessionaires nindo. Dyan po sa Batu Water District. Tibaan po, dahil po nindo aram ang nagluluwas dyan sa mga faucet na pinag-text digdi. Igwanda ang mati po and may takla. Hali po yan sa concern ng citizen. Hali po dyan sa banwaan kan Batu. At ibaad maaksyonan po. Kasi babae po gani, madaling naaksyonan kan PNP. O tibaan po digdi, tibaan maaksyonan man tulos, kan manhamento, kang Batu Water District.
Ayan, sabi digdi. Pakibati po kan mga bagong ilihidong mga municipal councilor and mayor. Tabi padi. Hoy, kumusta na sanaan na bagong alkalde? Yan ang magayon ano. Busy ka tapos naging alkalde ka kan banwaan. Yan si elect mayor na ta kuya na kang Comelec si Mayor Junjun Surilla. Pero po mga tugang sa Baaw, ano man daw yan ano? Historical po mga tugang sa Baaw, hiras ko lang sa Indo. Diyan po sa Baaw, vice mayor ka, makakandidato kang alkalde. Lalabanan mo sa alkalde. Mayo pa dyan ng gana na hali sa pagkabisi alkalde, pasiring sa alkalde. Iyan po mga tukag, historical man yan dyan sa Baaw. Day ka lugod mag-alkalde, o day ka lugod mag-bisi, o digdi ka lang sa, halimbawa, councilor, or saro kang barangay captain na gusto mong maging mayor. Pero po mga tugang, pag bisi alkalde, tapos ang kakandidatuhan mo para alkalde ay mayo pa po mga tugang ng gana. Diyan po sa Banwaan kan Baaw. Kaya nga sabi ko itong mga gurang na nakakaulay ko kan nakaaging karampanyahan na raw nga ya akin pero makusog po mga tugang si kandidatura ka ito ni Pading Liling Malasarte. Pero po ano daw man yan talaga, unbusy alkalde dahil nang gagana sa alkalde. Kaito pa yan, panahon pa yan ni Briones, panahon pa yan ni Pay Ramon na Pahardo, panahon pa yan ni Mel Gaite. Mayo talaga po mga tugang na busy alkalde ka, tapos ang dadalaganan mo alkalde, mayo pa pong nanggana. Kaya siguro sa masunod madiskanso si Pading Liling ng 3 taon, magana na yan. Bako na siyang busy. Iyan mga tugang, historical man yan dyan sa Banwaan kan Baaw. Igual na po kita ng 43 minutos, bakalisad alas 10. Kumusta po si mga nagbubukas pa sana? Kaansainda mga transistor radio? Naka-tune in po kamo digdi sa RPN DCKI Radio Ronda. Digdi po sa programa niya karundang Joey Habanalim ang Bicol Connection. Alagad po mga tugang, iba ang udyong nadadangog po nindo. Ayaw po siya sa pagbakasyon. Basta kwartahan na pala magdalagan da akong mayor. Dahil malakaw lang ako. Lalakawon ko lang yan pagiging mayor. Tagpardalagan ka abang pagal. Pero kung lakaw-lakawon mo lang yan, dahil kaya mga tugang karo tuod na kita.
An iba man kaya mga tugang, an iba na mga elektorado, ang rason, pag nakatukaw na ngayon mga kandidatong ini, dahil naman nga kita bisto. Inot ngaya, maghagad ka man ngayon ng tabang, kung ano-ano ngayang pigpaparaharagan ninda. Pero ngayon yan, eleksyon pa sa nahagadan mo na, sigurado mo ngayang papakinabangan mo pa. O ayaw man yan sa mga mentalidad man, kan nagkapir mga elektorado. Bagay kung atid-atiron mo po mga tugang ano, pag yaw na sinda sa posisyon, sinda nagsasahod, ning halangkaw, si mga nagboto, kung mahagad ka nin tabang, ay inda. Kung ano-anong mga pigkaparaharagan ninda, Certificate of Indigency, kung ano-ano pang kaipuhan, alagad po mga tugang, so paghagad na nanding paghagad din mandato, saro sa daan pinakaulay ninda, butuhan sinda. Pero kung ikanaan mahagad, mahagad ka nin tabang, kadakol ng kaipuhan, o kayaan iba man, iyan ang senda nga pinagigibo. Kung siya ngayon magtaon ng kwarta, iyo kong bubutuhan. O kaya, iyon na yan nangyari. Akan nakaging aldaw may nagtuktok duman sa kuyang harong. Naghahagad din tabang. Sabi ko, bago man akong politiko. Ang problema niya, pamasahe pasiring duman sa Cam Norte. Kasi aki niya gadan. Ay niya ako, may aapudan ako na matabangan ka. Ay dain na nga, dain na. Kasabi ko, dumas sa mga nanggarana, duman kanya ako maghagad din tabang. Kasi mga daog, maraot pa ang buot ka ito. Pero po mga tugang, ngunyan kasubak ko. Nagkanumpungan kami ni ABC President, si Padi, Dante Arevalo, kang Antipulo. Siya, nagpapasalamat duman sa mga nagsuporta sa iya kang nakaaging lutsada. Iyan po mga tugang, ang pinagapaabot ni ABC President. Ang pagkakandidato po mga tugang, inot ang pag-adalan mo, ang reaksyon kung paano ka madaog. Dahil ka laom na ikaw magana. Ang inot ang pag-adalan mo kung paano ang reaksyon mo kung ikaw madaog. Ang reaksyon po mga tugang kan nang gagana, kapasil. Siyempre, maugma. Iyan sa royan sa pag-adalan po mga tugang kan nagkapirang mga kandidato na si mga dahi maako-ako na nagkadaraog. Sa royan sa mga pinag-aadalan na kung basta ka sanang matapsok sa batalya kang politika, ang paghuna mo gana ka, ang paghuna mo sigamos na tao, yaon say mo, dahi ka papabayaan, diyan po nagkakamali kita. Sala po ang pag-unahuna ta. Dapat, pag nagkandidato kita, inot na adalan ta, ano ang reaksyon ko kung ako madaog? Ano? Dahil daw ako masupog, duman sa mga supporters ko, na hampangon ko sinda sa mga masunod na aldaw. Iyan po mga tugang, magiging sport lang ako. Ako nagtapsok sa batalya kang politika. Iyan ang mga kahaputan na dapat tagibuhon ka sa rong politiko. Tapos po mga tugang,
dahil kita mag-underestimate duman sa mga elektorado. Itong mahagad din tabang, hilingan mo magpuon bitis, abot payo. Garo ka kayan mga tugang pinag-underestimate mo na ang sarong tao. Bako yan arog kayan. Dapat permigang approachable. Maski malayan ang pagmati mo, maski nagdududa ka sa tawong nagranisay mo, permigang approachable. Sport. Natangani po mga tugang, madaog ka man, kung igwa ka pang kaisipan na mag-utro, dahil ka po masusupog. Takon sinagrani sa imo, nagtabang man talaga. Dahil ruwaduwa na magdulok sa imo. Daog ka man o gana. Iyan mga tugang. Okay, pabot ang kaning maugmang pag-antabay dyan sa residensya ni karundang Joey Habanalim. Lingaw na pati ako kan lugar kan sendang harong, pero ako so naghakot ko gamit. Kang yaon pa kami naman sa Sigera. Apig subli misitrak ni Kapitan Nakaryo. Pinaghahakot biya ang gamit ni karundang Joey Lim. Alingaw na ako kan lugar. Pero day ko na matutultol. Okay, wala po kita nin 7 minutos antes alas 11. Anin na pagkaaga. Oy, sabi digdi, happy birthday kay bading Rowena Maestrado. Birthday today. Agkual sa basong wan. Sayang pa di anong barangay siya. And also, happy birthday man kay Jun Marbatan. Happy birthday. Sabi nga ni kaya, maski mayo ning alsabaso, pag nagsisilibra ning sa imong kumpleanyo, magpasalamat. Tagada siya, masuli. Masuli. Dyan tabi sa bato. Okay. Kumusta na sana? And happy birthday kay Rowena Maestrado. Kang masuli bato. Pero na tabing edad pa dit. Taning mabati ta. Pira ng edad ni Madimo. And sa kabos na nagkukumpleanyo kan sendang birthday and wedding anniversary. Sana po maging maugban sa tuyang selebrasyon. Maski po simple sa ng selebrasyon, basta po tiripon ang pamilya. Mayo din mga kasakitan sa laukan na pamilya. Maski yung balaw-balaw sana, okay na yan. Masiram nga ni ang ginisang balaw na may sili-sili.
Ano to, magbakal daw ako pag uli ko. Iyoming panira at yan. Maray pa po mga tugang ang mga panirang simple. Kuyan, masiram. Itong nag-iihaw-ihaw ka sana. Itong turtang talong. Itong may, kuyan ka, may tinapa. May sadagat. O, masiram po yan mga tugang. Okay, wala po kita ni 4 minutos antes baga alas 11. Ay, maluhay-luhay na kita. Sa pangaran po mga tugang, kan regular host ni si Karondang Joey Habanalim. Kita po ang nagkairibanan. June Badong Batan.